Wardom Pinibirta Rjitha Pinibirta Thanbangpi Nilimonjero Pipi Aprang si Birtam Ton Penche Pajir Midam de Aprang Prang Birtam Kumpi Arjuponitha Dipu Medical College and Hospital along Ward Boy Lapen Ward Girl Contractual ke claim tanga tumpen Perang Kiamai ke Padopon Borlang Pher Western Range Chatum Lapen KSA Borlang Pher Branch Chatum Kanghua Thengpi Kenep Dunlong Mayarong LP School Boundary Wall MSDP Scheme Pen Kikim Patang Pipeder Birtam Kumpi Arju Igderapi Puthot Birtam Tompen Chepajir Midam Sena Dipu Medical College and Hospital along Ward Boy Lapen Ward Girl Contractual ke claim tangatum Pai Near Cap Arni Perangkia Sai Hemalong Perangkia Mai Padopon Kedamtang Pai CRni Dipu Medical College and Hospital along Ward Boy Lapen Ward Girl Contractual ke claim bomatuma phan DMCH Principal Pen Duty Wang Nang Nilo Pupen Alang Litum Ningduglo Bonta Alang Litum Pen Kachisong Pedolo Bang Swalam CM Tuliram Ronghang Arjulongsi Alang Litumaphan Nonangko Chiklo John Thomple DMCH along claim do non Mo Civil Hospital Ingpu Ponlo Pulote Haladaksi claim Thulong Po Pupen Aning Pathepen Lamchak Pidunlo Sitame Piniar Nianta DMCH along claim Dunlong Lea Puthak Ningduk Chepaklang Pon Medical EM Tame Nangjin So Nangji Nangmat Hadu Nangji Apodlo Athe Ningkan Ko Anlone Chepaduk Tangdet Ke Pusi Lamthe Paklang Pon Alam hilo nili tu kecek 2016 nili tu training ke nili tu makampa hingga jikojon ko nili lagi jikojon ko lama di tu sikai sia ke era ta belu imina tangga ke sini tu ciwang lo cidam lo hem ke dam lo boy pi cita lo hai ti bab det itu kita cepat ko pen modong nun si hala so mo tu maka Molong pun boleh mah, amat kamat ha, malang kita ini lupa kita mau ada dalam ha, pulau amat si jual angkat training jual kan jika jual, kau kesika ke era belu, ini tha tangga dan siwang lalu, halah sokit kawan, puduli dah mepik pelang, kita mepik jika tu belu, angkat, lalu angkat, jika jual kau deh kan, dia angkat, angkat ladak, itu dulu, nanti tunggu management pelang pun bukan dulu coba dulu si 2016 or 2017 14 Miami ni gitu tu. Kalau penon tutang lo, lapen aku mau hala dalam pura, ekdom ni tu kela sivila long diklaim kita bangso awak mu hortar kacir roy, ekdom long pun ni kita bangsa ini gitu kela cipiko kita biso dah tu kene ni tu cipiko non security dolang isi. Non aku jomong tong lang apam security di tu non damoi dah nili cingki lo jo asih telah lo jo hadap principal ni kan cingki kalau tu adulang lo ma principal ni asih usang si nak tu amage principal ni lo dam tu le lo lada angge hala wang lo kumpani tu kan ni tu ka bor sini ne kalau tong kumpani lo ne bang asam ben si ke bang dun lo hala dak dun pen ke bang sai ti lo bang sikit lut ai ni from here on ajan itu colang pun from lo alang itu nang mata nang dia polo principal ni tak nang ci dun si la hello la dak kita ma osomar la amak kai bang koi dak ni kom to la dak pen lang bon hak alang ni nang ci dun nang ci polo agan ni tu ka video lo ning dung lo ipu tak hin lo tu ko la an lo jo la an ni dung lo ante alang itu ani ni naga pati ante non ke johan alang itu nak celah konde derke mulas ko pani sita ko biar lo ni nak tok nang tok do sita me cholang le dito ke mesen tok sini ni thilo ta bang solo ta ko ani ni parong iem long dam igoi da ko bidikan iem long dam lo batai ko ano ni bidikan iem long ni tu ke do dam kacong ni dam sita me bidikan iem nang ke are ni tu ke thek konde nili ke puta le ako nang itu konar konsidensi lo nili pulau hopen alam nili ke nona make hako ke nili mahamaya koi pis ta non cukup cidan kan ke nili ke ladak dipu numajong si cukup cilo kon numajong ko na jithana ko
bangri lumbang ko lumbajong saidi ke kupulan ini sakuri na kapipo labu mulo te alang di medical in charge mulo te all medical kan sa alang jangan ko ke mati alang di all medical in charge mulo te kado kari kan sa alang di menes konte kan ko okol khawra khat thomosti chingi lunle medical ada IM walam kan dilomati medical in charge mulo te all kan piang lo kan silang nang ko ke mati maka lima rada tum nang itum nang chingi tum tha nitum la anak itu lo Porlangpher Western Range Chalong Ranger Provinson Rong Pilapen Ari Sanghomati Forest Staff Atum Lapen Borlangpher Case e branch atumpen Chilangsi Ing namalong ajopor por phaikre isi malong Borlangpher ang namalong kang hupen ki pon athengpi kadu kawe tractor humthom nepdun long ajopor ke dampen ke nepdun long pen adapapor range office an humthom a tractor sitame van lapsi bikoklo Ranger Rong Pilapen Forest Staff Atum kaningji pon atenglake Nini ni thoma prang pensi thengpi ke rok tanga thengpi abeng Karbi ANGLONG pen angtan ke papar ponjipu birta long ponsi forest staff atuma phan toilo lapen labangso ke toyalong forest staff ki jum hek ajok Borlangpher case e branch atuma phan sitami ingnamalong padun toilo lasi labangso ke dampen tractor humthom nepdun longlo labangso long munid abangke inut aphanta nepdun long lepusi forest staff lapen case e atumpen pachini pon Anparda case e pen kaningje pon lake forest staff papat pon nangji lapen labangso ki papat pon along haladak Borlangpher kedo bari matuma phansi pekpon ason te puta ningje pon athe case e atumsi tame ajowang ke dunwer thekhe pusi ningje pon keneblong check atheng pilapen tractor ke 6 pon det poputa ranger rong pilapen staff atum ningje pon lapen trolley abangke kang hotum kachipon thekhe abangke mesi kaipon chok poputa pachini pon Range Borlangpher West Division anda Tadak masih ranger jam sa Propin Rongpi tab bio ke avelo kadi bio bang ke sanali to bang so kini ablong bang ke first friend mane information ke long tang son do mala oh la lo mane ni tum la son reliable sources dolo atom berta la je amuk son gari lut bon bel ha masih ni tum tala stop tum han pengage lo masih stop tum ta puang lo il tum long na charap dun lo tum ta stop ke doctor Borlangpher res bang ka dure sabo do chat la ha pu happy na choro lo la pu dak local tum so jang tum na charap dun mat kamang chunno sanali to ko amne ablong la pini ke non mare gari hum thom ke dak ni tum long dolo along with trolley pen la gari hum long bang ke la hormuda do Salah tu kuna bensi bang lonong le tum kaun the gala la theng tum la tum ke bang ke lapu la langkajan porong la ha la langkajan ke punil tum jangju pen chete bokhet masih bisi ba ke la bang ne dunong le dat la jok ta mane pu bang lo lom jani ko la so non gari position mang arleng nong do lo pu pai pen man ni tum ta stop pen na alvin non lo amat atum ni tum ke bang chini da man kadrop lo masih jauh tak long lah la gari ke bang amal ke pon hot bang nep dunong lok lo tam la ki rok ke bang hot nali tum thang ta asur thang da long le thang nang le tum masun petroling ke bang ave ma ki rok ke bang hot ajo thank you mana pulo lam ke to weta ave theo to ave thelo plus ingke ni tum dak ni tum la dak jita duty phan bang tame bostu bang clean thak long start la on the spot bang claim ta kang kang gari bang po bang lebar cewan ban bosi karju dunong long plus ingke ni tum ta duty bang ta thekang long la ha sta advance claim bang thek dunong le lang son bang ke Lakhain koira ponilip MSC constituency ke parlo koilamati pen kahelo kilometer ingkoi sose mayarong inglong ahabar along kido osomar loke charliatum ahem misenave ahoyar pong tangte barpi barso kachiti ahem ave kiju yadim ave lapen kijun alang ave ason katikuk dopiklang nonakai loke charli ke thekere kachepati akayahut taun malompen ha inglong ahabar kido kiduk kelak arat au somaratum koson chemanji Mayarong LP School ke sengke chenglake ke damtang aningkan 1962 2021 pining pen 59 years playing to etlo bontala so school along headmaster ke Rasdeep Kujur lapen assistant teacher ke Solomon Rongpi atum henlo LKG pen class 4 anabang bang plikep au somaratum do lockdown kave aruita
towar ka hengno ka helo pupa thelogamat lokithan longo e lapen chuneng pen lokithan rabang Solomon rong pia phanta lokithan anong nam piniar ni anta chomat daklong lelang pusi pherang ke thengno chethan pon lapen laso school boundary wall 2017-18 multi sector development program MSDP scheme pen ahoyar pong kimpi pondo lata piniar ni anta sarkar pen tangkalong et e joini ington koklo lasor pong kimabang mati supervisor jangphai singnar henlo Lapuson logi charlia tu mesian pen ke charli long atot tedet ajoini non ke lahai somar arta dobomsi thebinlu non ke lockdown amat school ahemta bahari habit keman thuta non ki wang ji arni anta thang lockdown ka we huta lapuson lokethan pangkreve pulote ke thega phai jom hekta hai pusi ronga sorpen nang pachini dun choki hola pen berta pang dapon anilson rongphar News.News Karbi Anglong Pinya berta ke lans kanton pon iglo domi thak me kardong